Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulirira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale, monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana. Mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo, mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha kuti potero tikhale moyo ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha, pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Wamkulu ndi Ambuye Mulungu wathu wopambana milungu ina yonse. Tamandani dzina la Chauta, perekani matamando inu atumiki a Chauta. Inu amene mumatumikira nyumba ya Chauta, mabwalo a nyumba ya Mulungu wathu. Tamandani Chauta popeza ngwabwino. Muyimbireni nyimbo zotamanda dzina lake popeza nlokoma kwambiri. Wadzisankhulira Yakobe kuti akhale wake, Israeli kuti akhale chuma chake. Pakuti ndimadziwa kuti Chauta ndi wamkulu, kuti Chauta Mulungu wathu ndi wamphamvu kupambana milungu yonse. Chilichonse chimene Chauta amafuna kuchita amachitadi kumwamba ndi pa dziko lapansi, m'nyanja ndi monse mozama. Ndiye amene amatulutsa mitambo kumathero a dziko lapansi, amene amachititsa zing'aning'ani za mvula, amene amawombetsa mphepo kuchokera m'nkhokwe zake. Ndiye amene adapha ana achisamba a ku Egypt, ana a anthu ndi a nyama zomwe, amene adaonetsa Farao ndi atumiki ake onse zizindikiro zamphamvu ndi zodabwitsa m'dziko la Igupto. Ndiye amene adawononga mitundu yambiri ya anthu ndi kupha mafumu amphamvu aja, Sihoni mfumu ya Aamori ndi Ogi mfumu ya Basani, pamodzi ndi maufumu onse a ku Kenani. Adapereka dziko lawo kuti likhale cholowa, cholowa cha Aisraeli anthu ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Wamkulu ndi Ambuye Mulungu wathu wopambana milungu ina yonse. Chilimbi 2. Inu a nyumba ya Israeli, yamikani Ambuye, ayimbireni masalimo chifukwa ndi achifundo. Dzina lanu, inu Chauta, nlamuyaya, kutchuka kwanu ndi kwa pa mibado yonse. Pakuti Chauta adzaweruza anthu ake nagamula kuti alibe mlandu. Adzachita chifundo atumiki ake. Mafano a mitundu ina ya anthu ndi asiliva ndi golide chabe, ndi opangidwa ndi manja a anthu. Pakamwa ali napo koma salankhula, maso ali nawo koma sapenya. Makutu ali nawo koma samva, ndipo alibe mpweya m'kamwa mwawo. Anthu amene amapanga mafanowo afanefane nawo chimodzimodzi onse amene amawakhulupirira. Inu a m'banja la Israeli, tamandani Chauta. Inu a m'banja la Aaroni, tamandani Chauta. Inu a m'banja la Levi, tamandani Chauta. Inu amene mumaopa Chauta, tamandani Chauta. Atamandike ku Ziyoni Chauta amene amakhala ku Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Inu a nyumba ya Israeli, yamikani Ambuye, ayimbireni masalimo chifukwa ndi achifundo. Chilimbi 3. Mafuko onse adzabwera kudzapembedza pamaso panu, Ambuye. Ambuye Mulungu Mphambe, ntchito zanu nzazikulu ndi zododometsa. Inu mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu nzolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mafumu, mafuko onse adzabwera kudzapembedza pamaso panu Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe, Yakobe 5 verse 16, 19 mpaka na 20. Muziwululirana machimo anu ndipo muzipemphererana kuti muchire. Pemphero la munthu wolungama limakhala lamphamvu ndipo silipita pachabe. Abale anga, wina mwa inu akasokera pakusiya choona, mnzake nkumubwenza, dziwani kuti amene adzabwenza munthu wochimwa ku njira yake yosokera, adzapulumutsa moyo wa munthuyo ku imfa, ndipo chifukwa cha iye machimo ochuluka adzakhululukidwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kukonda mnzako monga uzikondera iwe mwini, kusiyana nkupereka nsembe. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza Ambuye, wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndi chinthu chofunika kwambiri kukonda mnzako monga uzikondera iwe mwini, kusiyana nkupereka nsembe. Mapemphero. Ambuye Yesu adayeretsa anthu ake ndi magazi awo. Tiyeni tifuwule kwa iwo, achitireni chisoni anthu anu. Momboli wokondeka, kudzera m'masautso ndi imfa yanu, tiphunzitseni kudzikana tokha. Tilimbitseni pamene tikulimbana ndi chakwaipa ndi maudani, ndipo onjezerani chiyembekezo chathu. Kuti pakutero tikhale okonzeka kuchita chaka cha kuuka kwanu. Achitireni chisoni anthu anu. Lolani kuti Akhristu, monga aneneri anu, athe kukutchukitsani inu pamalo onse, ndi kukuchitirani umboni ndi chikhulupiriro cha moyo, chiyembekezo ndi chikondi. Achitireni chisoni anthu anu. Perekani mphamvu zanu kwa onse amene ali m'masautso, ndipo tithandizeni kuti tiwalimbikitse kudzera m'chisamaliro chanu chachikondi. Achitireni chisoni anthu anu. Aphunzitseni okhulupirira kuona chifundo chanu pamene akuvutika, ndipo sonyezani kwa ena mphamvu yanu yopulumutsa. Achitireni chisoni anthu anu. Mwini moyo, kumbukirani onse amene adasiya dziko lino. Apatseni ulemerero wa moyo wanu wouka. Achitireni chisoni anthu anu. Achitireni chisoni anthu anu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere Atate mwini chifundo. Dzadzitsani mitima yathu ndi chikondi chanu ndipo mutisunge ife kukhala okhulupirika ku uthenga wabwino wa Yesu. Tipatseni chaulere chotithandiza kugonjetsa zofowoka za umunthu wathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.